Бу кнопка кэннэ ханныгы баттыыбыный? Онтон бу көмпүүтэрбэр туох эрэ тахсан кэллэ дии, дэһэллэр библиотека саастаах үөрэнээччилэрэ. Сунтаар киин библиотекатыгар аҕа саастаах дьоҥҥо компьютерная грамотность диэн көмпүүтэри уонна сэлэспэни туттарга үөрэтэллэр. Клавиатурабытыгар оо буква даҕаны суох ханна барбытай диэбит курдук дьоннор кытта кэлэн үөрэнэ сылдьабыт. Билигин биһиги манна таблица оҥоро үөрэннибит, компьютер институтун биллибит, бу панель управления тугу туттарбытын биллибит, наһаа куттанар этибит. Бүгүн презентация оҥоро сатыылларбыт. Үөрэх төрүттэммитэ ыраатта. Быйыл эмиэ сөргүтүллэн ыытыллар. Үөрэххэ хайы-сах икки бөлөх, ол эбэтэр 11 киһи үөрэннэ. Баҕалаах дьон баар буоллаҕына, өссө үһүс бөлөх үлэлиэҕэ. Биһиги үөрэхпит икки модультан турар. Бастакыта текст оҥоро, араас презентация оҥоро, оҥоһуллубут докуменнарын сөпкө харайарга, компьютер иһигэр баар информациялары, файлы арыйарга, буларга. Иккис чааһынан куйаар ситимигэр үлэлииргэ үөрэтэбит, госуслуганы туһанарга үөрэнэбит. Онтон Тойбохойго учууталлар оһуохайга уонна тойукка үөрэнэллэр. Далбар этээччи Лилия Михайлова, ааттаах учуутал Дора Васильева үөрэҕирии салтатын көҕүлээһинэн саха тылын учууталларыгар, эбии үөрэхтээһин педагогтарыгар уһуйаан ыыталлар. Үөрэххэ Хочоҥ эртэн Аллыҥаттан Маар Күөлтэн кэлэн үөрэннилэр. Манна бэһис бу кылаас оҕолорун биһиҥэрдибит анаан минээн кинилэр фольклорун турнакка дьарыктаналлар. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттарынан Дархан этээччи Лилия Дмитриевна Михайлова кэлэ сылдьар уонна үгүс сылларга элбэх оҕону фольклорга уһуйбут Дора Кирилловна Васильева кэлэн анаан-минээн үөрэтэ, көрдөрө, иһитиннэрэ сылдьаллар. Маннык үөрэх Элгээйи Сунтаар эҥэрдэригэр эмиэ тэрилиннэ. Бу курдук Сунтаар олоҥхо дойдута төрөөбүт төрүт тыл сылыгар кэскиллээх үлэни ыытар. Тускулана Горохова, Кабельянов Артемий Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.